Nyob zoo na yom, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Ces tam sim no ces wb ob niam tub no na yom, coj kuv tus me ntxhais me me Aiv no thiab na. Ces tam sim no kuv yuav nqa tshuaj no mus xa rau ib co viv ncaus na, yog ib tug viv ncaus nws hais tias nws yuav tau ib pob mus siv lawm zoo li os nws ho zoo zog lawm no ces kom kuv rov qab xa ib pob mus thiab no ces kuv ho xa ib pob li no mus rau tus viv ncaus lawm. Nej leej twg yog tus niam tsev uas hais tias txob txob khaum chaw mos thiab muaj mob tsev tub na yom, cov khaub daws, cov khaub ncaws tsis ntxhiab tsis phem thiab uas tsev tub xob qiv qiv lawm nej ua rau nej nyob khwv khwv tas li no ces nej los nrog kuv yuav tau kuv pob tshuaj ntawm no mus siv os na. Ntawm no ces yog kuv ib tug niam laus na yom, kuv tus niam laus ces ib ntus ho ces nws pom kuv los quảng quảng cáo ces nws thiaj li los nug kuv tias puas ntxim no na yom, puas ntxim li ces nws tus mob no ces kuv nug nws ces nws kuj tias nws twb mob mob dua los lawm, nws twb kho kho tas tab sis mas kuj nyob tau me ntsis tag ib ntus no rov qab mob hnyav zog tuaj lawm thiab no ces saib yog tias ntxim no ces nws xa nrog kuv yuav mus siv saib puas haum nws no na yom, ces nws yuav tau ib pob mus siv ua ntej lawm. Nws yuav tau ib pob mus siv ua ntej ces tam sim no nws rov qab hu tuaj tias kom kuv xa ib pob li no mus rau nws thiab no ces kuv thiaj xa li no mus lawm na. Ces nej leej twg tseem yog tias tus niam tsev uas mob mob tsev tub no ces nej txhob ua siab deb na yom. Txhob ua siab deb os, peb muaj mob ces ib ob puas txhiab txiaj yus txhob khuv xim na yom. Txog thaum yus mob loj loj ces triệu txiaj lawm xwb, thaum ko yus tsis muaj los yus twb yuav raug mus seb na, mus qi mus txais na yom. Tam sim no ces yus nyuam qhuav mob pib mob tej xwb ces yus ho txhob ua siab deb, ib ob nyuag puas txhiab, ib pob no ib nyuag puas ntau xwb os lawm, nws twb tsis kim kim na yom. Nws twb tsis kim kim ces ib nyuag pob ib puas tsib xwb os, ces leej twg ho xav tau xav yuav no ces ho los nug tau kuv na yom, kuv tseem muab xa rau nej txhua leej txhua tus. Muaj me ntxhais. Ok na. Lawv wb nyob twb tsis ncaj kev tsheb na yom, nyob tsis ncaj kev tsheb ces wb tseem mus no puag hauv los peb toj kev tsheb nyob puag hauv na, tsheb ces tso rau hauv puag hauv xwb ces peb nyob pem ntawd toj lawm xwb os. Wb ces wb mus xa tshuaj rau tus niam laus tag wb mam li los, wb tseem mus nram kuab mus yuav txhua yam na yom, wb los khwv khwv tau peb hnub no twb tsis tau khoom los ntaus pob kws ziab ces tam sim no wb tseem nqa lub kas no thiab mus ntaus roj xaa na yom. Ntaus roj xaa los, ntaus roj xaa los ntaus pob kws ziab na. Tshav kub tshaj plaws li os lawm, wb tseem nqis no mus puag hauv na yom. Tshav kub ib chim no twb yuav muaj 5 teev na yom, twb yuav muaj 5 teev tab sis mas tshav kub tshaj plaws li tau ob hnub no. Maj mam muab npe. Khwv tshaj plaws li os, peb Hmoob toj siab mas yuav nyob pem toj siab xwb ces ib nram ob nram los yog ev nce toj nqis hav li tej kev no nej pom ntawm no xwb na yom. Tuaj txog kiag nram kev tiaj no na, ces ib lub tsheb nyob tod yom, ib lub tsheb tawm ib qho daj daj lub npem xu nyob tod. Ces nej nrog kuv ua ke thiab wb mus, peb mus xa tshuaj ua ke na. Ces wb tab tom mus na, ces pob tshuaj dai nram no, dai nram no ces wb tab tom mus rau tus niam laus na yom, tab sis mas tsis paub hais tias wb mus ntsib nws, nws puas kam thaij rau nws, rau nej pom na yom, vim hais tias coj lawv tsis tau tawm rau saum Facebook thiab saum YouTube no ces lawv kuj txaj txaj muag los hais lus tej thiab ces cia seb lawv tsis kam yus thaij lawv no ces nej txhob xav li cas na. Txhob muab teem lub, txhob muab teem kom tsheem tsheem, txhob teem kom. Na yom, wb rov qab los txog ntawm qhov chaw kev tsheb no lawm na, ces wb twb mus xa tshuaj los thiab wb mus nram kuab los na yom, ces wb twb mus ntaus tau roj li no thiab, yuav tau txhua yam na yom. Twb tsis muaj nyiaj yuav dab tsi os lawm, yuav tau ib nyuag ntxais yeeb thiab peb pob me hwj dej xwb yom. Ces twb yuav sab tsaus ntuj na, ces nej caum wb ua ke mus tsev los. Tus me nyuam qiv qab zib heev no ces los qhov wb kaug qab zib tso. Ho hu hu nyab. Ib ntsis koj ev na. Puas ev tswm? Tus rua ib tsam nchuav na. Ces tus me nyuam tab tom muab ev na. Ev mus ua ntej. Tab tom nce toj mus na, tsam no ces wb yuav nce toj mus lawm pem tsev na yom. Thaum tuaj ces nqis taug xwb os, kuj khiav khiav ib pliag tau txog kev no tab sis thaum nce toj mas ib nyuag laj nce mus nto saud na yom. Wb lub tsev nyob puag saum toj ntoo ho na, yuav nce nto kiag ntawm, nce luag teb nplej ho thiaj mus txog. Wb xa tshuaj mus los txog ces wb twb mus yuav txhua yam los thiab ces tsam no wb ev nce toj xwb os lawm. Nyuaj tag npaum no, maj mam npab. Siv zog na, siv zog nce taus thiab. Yog khwv tiag tiag li os. Puas sab me? Sab. Maj mam no tau na. Peb Hmoob toj siab ces yog khwv tshaj plaws li os. Dai nroj nce taus na. Tus me nyuam no ces tus me nkauj ntxawm xwb yom. Nkauj ntxawm ces nws nyiam raws kev tshaj plaws na. Yog tias yus mus ua hauj lwm mus ua liaj ua teb xwb nws kuj tsis tshua raws thiab os tab mas nws paub tias yus tuaj mus nram kuab no ces yuav tau khaub num noj yom ces nws nyiam raws tshaj plaws li na. Tau me na. Maj mam ua ib ntsis poob os. Hauv no dej ntws los ces dej laub hauv no khoob lug li no lawm. Nej saib lawv tej nplej no zoo ntshiab si, zoo ntshiab si zoo nkauj heev os, ob hnub mas yuav muaj hnab nplej heev os. Nplej no mas zoo tshaj plaws tab sis mas peb hnub no lawv txuas tshuaj tag ces cov nroj tuag tag yom, cov nroj tuag tag ces ho tshoom yov cov nyom no tuaj na. Cov nyom no ces tsis paub tias yuav dob thiab los tsis dob na. Yog tias tsis dob no ces tej zaum xyov puas yuav tau noj thiab yom, vim tias cov nplej ho tseem mos na. Yog tias nquag no ces yuav tsum rov qab dob ib tom thiab. Puas sab npe? Puas nyab? Yog tau ib yam no los es nce toj qees li no. Nce toj qees li no. Sab tshaj plaws na. Kuj tsis deb thiab yom, kuj tsis deb heev thiab tab sis mas nce tau ntseg ntseg na yom. Hais npam, ua cas npe tsis mus sab tim no mus mas. Siv zog ib pliag thiaj ntov. Tseem nyob puag saum, nyob puag saum ib pliag thiaj ntov na. Rov qab muab pav txeem ib ntsis rov qab nrog tau na ne. Tus me nyuam no es ruam tshaj plaws li os, muab tus pav los nrig es nthov ob niag teem thiab. Twb tsis txawj nrig, nrig kom muaj ceem os nrig, tseem muab nrig ua dig yus ntog toj thiab. Ces nws Me me aib na yom, me me aib tab sis mas nws zoo zoo siab no ces nws txeeb cov hauv es nce toj no na yom. Es nce toj no ces yog nce toj thiab los ntog los ntog. Ces tam sim no wb twb los ntov kiag saum lub tiaj no na. Nplej mas zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Nws paim nws hais zoo. Yog xav dub thiab mas cov nplej no mas ntsuab tshiab zoo nkauj heev os. Nce hauv nyuag los xwb yom, txoj kev tsheb nyob hauv nyuag thiab os, tab sis mas lub mas nim los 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 hab tag, los tsis txawj txog li na. Ces tam sim no yuav mus saum tsev na yom. Nej leej twg yog tias xav tau tshuaj dab tsi no ces hu rau kuv tau na yom. Kuv tus Facebook es hu ua hais tias Xav Kom Muaj Hmoo no na. Ces nej leej twg yog tias los pom kuv daim video no es nej nyiam raug thiab no ces nej ho los đăng ký rau wb ob niam txiv na yom. Los niam đăng ký rau wb thiab kom wb thiaj muaj muaj zog los saib tso video rau nej saib na yom. Thiab nej leej twg yog tias ho xav tau kuv cov tshuaj mob tsev tub no ces nej ho los hu rau kuv tus Facebook, nej mus ntaus kuv tus Facebook tias Xav Kom Muaj Hmoo no, hu nco qab rau tom Messenger kuv mam li los teb rau nej na yom. Ntawm no ces nws yog kuv tus txiv tshooj YouTube xwb na, ces wb ob niam txiv kuj los tawm ua ke no thiab os. Tab sis mas yog tias nej leej twg ho xav tau tshuaj dab tsi no ces nej ho los ntaus kuv tus Facebook hu ua Xav Kom Muaj Hmoo no yom. Hu ua Xav Kom Muaj Hmoo no ces nej sau ntawv nyob qha rau tod ces kuv mam los xa rau nej txhua leej txhua tus na yom. Tshuaj kho zoo mob tsev tub thiab tshuaj mob ncauj plab, tshuaj yog ib ntu no dub dub na yom. Tshuaj mob ncauj plab los yog tias tshuaj haus rog me li na yom. Ib tug tib neeg twg yog tias yuag yuag tsis qab los noj mov tej ces kuv yeej muaj tshuaj tib si na. Ces nej leej twg xav tau tshuaj dab tsi ces ho los hu rau kuv tau na yom. Tam sim no ces dub zuag zuag tias na, nram no tseem kaj me ntsis, nram no rau sab tid tseem kaj me ntsis na yom. Tab sis mas pem no haj tseem pom kev thiab tab sis mas ua cas yus kua los li no yuav dub ua luaj na yom. Dub dub li no ces nej zam txim na, ces kuv thaij li no xwb os. Thaij li no ces lwm zaus mam ho rov qab los ntsib nej dua na yom. Leej twg los pom wb daim video no ces ho los pab los nias đăng ký rau wb thiab kom wb thiaj muaj muaj zog los tso video rau nej saib na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.